akenangsot Karbi Anglong arat aphan kepachini athepi alam ke lahelo. Tuve het, tumi het, neliphan jok nangsung pen APHLC J I Kathar aro atum nangpulo. Lapen thu alangtum ahin penta rat aphan pamanghu asai keklem ke isi lahelo. Je party registration amen pen lapen ke re-election amen pen pu non lom phone along netum lam chedan nanglo. Si J I Kathar party atum latum si neli ta hadak dobom ahut J I Kathar party atum si re-election vanji, itum re-election vanji pu amen pen poisa kerungdun neli jok pensi hos ahut thurdun nangkoklo, thurdun nangjoklo. Si BJP atum le re-election kevanji, re-election padoji pu kali. Re-election ke J I Kathar party si padoji pu. Non Sarkiri Rongphar sar kehai atum abang pulo, latum bihelo re-election bi ahedet pusi BJP aphan pulo. BJP atum le konatsi re-election le kebi alang, bang kebi lemdet lemdatdetlo. Re-election ke J I Kathar atum si re-election padoji pusi rat aphan poisa kerungsi re-election amen pen kam klem nang mati. Lasi akoi pithu ba nang ke BJP atum re-election bi ahedet. BJP atum ke re-election bi ahedet kalilo, bi belo latum ke. Kebi atum kali ke bang haitang re-election nang. Lasi re-election vanji pu abang ke non J I Kathar atum si vanji pu. Lasi rat atum aphan pemanghu nangne, rat atum aphan lake chongthui nangne, BJP atum ke re-election biji pupe, J I Kathar atum si biji pu van thekthedetlo. Lapen thu la party registration pame meta J I Kathar group atum party registration amen pen ta non lom asap to hur pachududilo. Netum aphan akoi nangpililo. Registration ke kuri-etlo, netum kuri bomlo pusi tumi het ke pulo. Thik ase. Tangte rat meeting along thannon, netum registration kuri bomlo. Central government atum nanghang-edet anchotlo, netum registration kuri bomlo pu. Press meet along alangtum thanchot inut banghini along. Mei meeting along, an amei meeting kedo along, pi apot thanthedetlo. Lasi lake rat aphan kepamanghu asai alangtum klemkledet asonsi mesenji. Non neli pudam ke lahelo, Forum for Hills Autonomous State Movement. Hemprek kedamji pu atum an ke ladak chingrumpet isi along klam dolo. Ahut isi J I Kathar atum pupo, Hemprek le hang seta ASDC along cherap nangne. ASDC atum pen ta J I Kathar atum pen cherap nangne pupo. CPML atum ta latum along chelang nangne pupo. Lapu-an amatsi angkleng isi do thekthedet amatsi organization ke-ongso kali, a-party ke-ongso kali, ahajar ta dolo dak Karbi Anglong ke. Lam apotsi ke-ongdung a-party atum ta Hemprek aphansi kehanglo. Seta isivet dode pulo tangte Central Government ke itum aphan ke Hemprek nangpipe. Tangte pini ASDC along klam meta itum Hemprek kehang ta chedon sarse, J I Kathar adim along klam meta chedon sarse, non itum APHLC original atum along mata vangve, ha kanta sikon atum ta cherapdunde pulo tangte Karbi Anglong arat ke Hemprek si nangne. Lasi kenang atum ke, Hemprek kenang atum ke komane komane te kaning doklo tangte pini Forum for Hills Autonomous State Movement pu ke komane jongjung ASDC, komane jongjung CPML, komane jongjung J I Kathar pu kalilo apot Hemprek jongsi nangji pulo tangte Forum for Hills Autonomous State Movement along vangpetnon, Hemprek ta kelongpo, ruling atum aphan tame convince-etlo, non ruling atum itum along cherapdunloklo. Lasi ahok a-Hemprek nangji pulo tangte Karbi Anglong arat aphan choningrilo, vang-etnon, dak chesong rappetnang. La-ansi neli Karbi Anglong arat aphan pini neli ahin pen choningrilo. Hala bangso eviction along sartun ma mane awak ali pen son dokok ason ma? Lake ali chu-endunlo, batai ni J I Kathar group atum first ladak je keche aso atum mar kacheponcheng arni bang pharo isi nelitum latum vangsi, latum photo che-othaisi, photo pen latum che-click lo, che-post lo, keche aso atum aphan pini ke ka-othailo, itum lapuson, lapuson. Accha. Jeneba alanglitum si ka-uthai. Alangtum si keche kebi aphan katharle. Jo, laso a-view kachepaklangji aphan. Bang klembomlo ke, dodun joinoi le nangtum. Bang council atum bang klembomlo ke, nangtum dodun joinoi le, nangtum kuchol ka utpat dun thulang ke. Bang klempo mati. Tar mane, alanglitum abang ke, isi abang ke, BJP atum si pu. Team Karbi Anglong atum si ka-eviction apot, pa-eviction sedet nangji, pa-eviction ledet nangji pu. Lata group isi lo. Ako group isi vang vang thulo. Dam nangne nangtum, dak do thimot. Anijir keding nangtum dak kedotang dele. Hala ta group isi vang dolo. J I Kathar group atum group ni. Dak monit atum pa confuse vanlo. Te rat atum pini Karbi Anglong arat ke la J I Kathar group pu tangte keheno klem ongchot la beli ni dok di. Lason hedi bang keklem along pachihudun keme aso keklem pachihudun bang labang Karbi Anglong arat aning dok di labangso. Pen klem nangne lahai ke. Alanglitum, jongsi la-an ke tharle thek meret pulo tangte, ladak ke bang non team Karbi Anglong tharle bom do. Nanglitum hala dak Borbil tharle dam bom mo nangtum ta. La-an si ketharle ahok do nangtum jakong do pulote, phone pen te call ese set, ke post ese set, tharle nang chehang jo, jo chehang hai hai. La-an pen nangtum dak Borbil tharle dam bom da. Nangtum un-e pulo tangte monit atum nangcherap unpo. Dak bang non keklem bom along, kopi along atum kapatora dun nangji. Ako, tumi abang ke alangtum kepost tulilo, kepulilo. APHLC atum bang ano dei, penap ke itum Volongkom Aji along irrigation alongle along tharle nang pusi J I Kathar group atum chepost lo, social media along chepost lo. Dei, amat bang team Karbi Anglong atum bang pilo keklem thu. Nangtum si la-an nang utpadon verai pu tangte atumi ke alangtum si eviction pi pu mati di. Bang atumi ke bang klem ipedetlo. Tumi bang klem ipedetlo. Alangtum ke monit chephana. Inut dak aphan chetharle am thek ma. Ap in hok ta. Bang ketharle kam klem lote, ali kechi-endunji pu aphan chot anasi atum klem rere. Lasi tumi bang ke, alangtum si APHLC tharleji pulo kadi. Bang team Karbi Anglong tharle ipedetlo. Penap, penapdik pen ke, team Karbi Anglong atum bang keklem along ke, utpadun det det asonsi mesenji. Itum ke jat ta nangnelo, bang nangtharle pilote choklo, lahelo. Hala patta kerong ta pu helo. Patta kerong along ta pini ta dharna dolelo tu. Patta kerong along ta ko-an ane Karbi atum aphan patta kipi, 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 ata kiputhu kepilo. J I Kathar group atum ke duplicate pusi pudunlo. Duplicate lo jada kep no. Sita signatory atum, council atum, kechari atum, ERO atum si bang signature pitanglo. Mondol dolo, SK dolo, ERO dolo. 2 number pulang mala. Jongsi 2 number pu jongsi ta ahok ahak pulote, nang APHLC atum case pidam non. Rat aso aphan kopisi kechongthuilo. Kopisi 2 number ya patta kipilo pura. Case pidam non, nang mahang ni turte. Case pidam non. Kilu deta rat atum aphan ke kechongthui berat. Lake kunu poidhe Karbi Anglong arat atum kroi nangne. Tuliram sir. Alanglitum keron apatta ke lake duplicate kali, original si keron. La APHLC J I Kathar group atum lake kepalongledet nang pu ning keheno pe kekham kedo tap. Karbi Anglong arat atum kroi dari, neli ahin pen chan chuningrilo. Lahelo. Hala APHLC atum ajak atum support den si je bangkai atum ada nangli patta di kondet, so puthak mang, nanglitum ahin pen. Sidha hisap. La neli nangthan dakpo. Bang akhei aphan ta longle patta pidet. Bang akhei atum ta longle patta nanglongpo. Ha 1960 pen kedo pu atum ke longji pu tangte ke. Lapen thu, hala bang aso aphan kipi pu ta, Angmumjang Chailing si Kurja pu kali mati, Angmumjang Chailing si Bengali pu kali mati, halabangso bang akhei aphan kopidet, kipi akenangsot, kopi apotsi kipi nangsotlo. Dimasa pinak, Tiwa pinak, Chailing si Kurja pu kali mati, Angmumjang Chailing si Bengali pu kali mati, halabangso bang akhei aphan kopidet, kipi akenangsot, kopi apotsi kipi nangsotlo. Dimasa pinak, Tiwa pinak, Ohomia pinak, kopilo pipedetpo. Lake pipo. Alanglitum ta pulo mati, alanglitum ta J I Kathar atum pupelang ma. Nangtum Nagaland pen vang-on, Adivasi pen ta vang-on, tribal ta longle nangpipo pu amen pen alangtum pipo si kehang vare, kehang vare. Hala pu bang alangtum bang kehang ma kehang. Ante non keche aso aphan longle patta pipondet pu Team Karbi Anglong pa kachudin kachubo ke amen list paklang-on. APHLC atum nangtum ITC atum do ke la paklang-on. Komat aphan ta keche aso ma paklang dak nai. Keche aso aphan pidet pu aling ke keche aso Karbi akhei pen abahera ke keche aso pusi itum pudetlo. Tiwa, Tiwa pinak, Dimasa pinak, Garo pinak. Lasi pinangkoklo lake Inglong aso pinak ke. Pilo pipedetpo. Laso issue pen ke alangtum lam pathe nangne ke lake. Lahelo.